Thusim khat ana ngai kit tau hitin. Hiche thusim hi ahile, kum khat aman nunga hung soh chapa thusim ihin sei diu ahi. Khosung khat ahin pasal changa lhanom tah mi ana umin, aman koima angaicha pon, aloi agol toh aumkhom jongle anopsah ji pon. Hiti ahi jeh chun khosunga aloi agol ho koma aum ji teng aumdan le alunggel anom thei pon. Chubang chun nikhat hiche mipa jong in a konin apotdoh in, in ahung kile tapon. Hinlah aman hoi koma ache ding jong koima komin asei pon. Hiti ahi jeh chun in ahung lhun gei phat chun a insung mite jong alung u adongin, khosung chun aholun aloi agol ho adongun. Hinlah koiman amapa ana mu khapon. Alangkhat a mipa chu mihemte lah a aum nom lou jeh a chu gammang lama che ahitan. Hinlah aman ima anei pon, neh ding don ding jeng jong akichoi pon, sil le chen khel ding jeng jong akichoi pon. Hinlah mihem chen louna gammang agalhun a chun akipana chu asangin, nom jong asan. Hiche mipa hin hoilai ajot ding jong akihet pon, hiti chun agachen ahile gammang gil tah ahin, lou kibolna lui lou chil agasudoh in, hiche lou chil a chun bu alhu ding kon phat sot a kona kidalha hi agamudoh in, hiche amudoh a chun amapan jong bu lam chu ajonin hiche bu a chun nomtah in akichol tan. Phat ahung chen nilhah lam ahung lhungin hiti ho phat lah hin ama jong agil akelin, hiche jeh chun lou lai chun avah len anche louhing ho achom gomin hiche jou chun thing le song mangchan mei agot kai jin. Hiche a kon chun mei akitin go mangchan neh ding akihon tan. Hiti chun agilkel seh le angai bangin abolin, phat che bang chun hitia gammang a aum chu ni 10 val lam ahung che tan. Alangkhat a inkoten jong kho chom chomin aholun, gamsung chun athu jong akithang tan. Phat che bang chun ni 10 val gammang a aum nung hin nikhat hi hiche mipa jong lou bu a nomtah a aum lai hin, pasal khat akom lam jona ahung chu amun. Hiche phat chun amapa jong akichan ajeh chu khosung mi ahola hung ho ahisah ahin. Hiti ahi jeh chun kinotah chun ajamin ahile khatpa chun ahin samin, jam hih in, jam hih in. Kei hiche lai gammang a cheng mong kahi. Nahung pat ni pen a kona kana mu nahitai. Nakoma kahung got ji le nommo san nate kati a kahung lou ahi. Hijongle kei jong kachanga um kahin, nang jong nachanga um nahin. Hiche jeh a chu seinom neija hung kahi. Neh le chah sil le chen in lungkham hih in. Ka in jong hiche lai cha bou khu ahi. Tujan kei in in hung geh in same tuitah kihon hite atin atem tan. Chubang chun hiche mipa chu amapan jong avet le kidang asan. Ama chu athengset in amel jong ahoijin. Amihou dan jong mi phatah abangin. Hinlah khatpa chun mihem hiding ham ipi hiding ham ahetapon. Hiti ahi jeh chun golpa, ka umna anom nai, keima hung thei ponge tin aseijin. Hiche jou chun ima dang asei tapon. Hitia asei phat chun khatpa jong chun atem tapon. Chomkhat lou lai lah chun avah len sot thim jou hin hoilai asuh ham akihe kit tapon. Hinlah khatpa vang akicha pon. Mihem hihen ipi hijongle aman akichat pen chu a insung mi akhomi ten ahung mudoh diu bou chu nomlou ahin. Ajeh chu hiche mipa hi aneova kipat a apen dan jong chom ahin. Aman mihem adei pon gamla a um teng bou alung among jin, nom jong asan. Phat le ni che bang chun kahkom le gammang a ana mupa chun ahung vil jing jin. Hitia ahung vil teng chule in a kholai leng din akou jin. Hinlah khatpa vang anom pon. Ka umna anom nai, kahung theilou ding ahi ti kalval ima dang ana sei ji tapon. Ni ahung chen, hiche mipa chun ahung vil louna lhakhat lam alhing tan. Chubang chun nikhat hiche mipa jong gammang a chun avah len ahile aumna lou chil gal lam chun vagom neo khat hi agamudoh in, hiche mun a chun nga len thim tahtah hi aumin, hiche nga ho ahin mudoh phat chun matdoh tei ding agon. Hichun gom chu aboipin sot thim aboipi nung hin nga akang thengset, len thim khat hi amandoh in, hiche jou chun aman jong buh lamin akichoi phei jin, hiche nilhah hin kipah tah in hiche nga chu ana ne tan. Hiche nga ahin neh phat chun adu behseh jengin, hibanga nga len, pasal thum pasal li neh khamset chu aman achangin ane chai tan. Hinlah hiche nga aneh chai ja kipat chun aumdan anom pon. Akhomu jong amang japjap in hiti chun hetman louvin atouna mun a chun, phat ahung chen kho ahin het phat chun aumna chu in nomtah, sana a kijem in ana hitan. Hinlah hiche insunga chun mi khat seh bou aumin, hichepa chu lhakhat masanga akoma hung jipa chu ana hin. Hiche ni chun hiche mipa chun imadang aseipon, aman hitin ahin seijin, Vo mihem, keiman nangma kana ngailun, ka inpi a cheng dingin jong kana temin, hinla nangma nana nompoi. Tunin ka ngavah nakitha in kipah tah in nanen, ka inpi chungin jun nathan. Hiche hi keiman kamoh vet lou ding ahi tin imadang asei tapon. Hiche thu asei jou chun khatpa jong akicha behseh in aman ngaidam thum ding atin. Hinla ama apao thei tapon phat ahung chen phat sot thim jou hin, hiche mipa kom chun pasal lentah mi ni ahungin. Hiche teni chun vonvom akiah lhonin akhut lhona chun tengcha sakih a kisem hi ahin choi lhonin. Hichun hiche mipa chu insunga kon chun akai phei lhon tan. Chubang chun inpi sung akhel uva chun, aumna mun chu khopi ahi ahin hetan. Hinla hiche mun chu hoilai ham aman ahe khapon. Hiche khopi sung chun mihem genthei thoh kibol gim genthei mi tampi aumin. Abang chun ulsa longin na atongun song lentah tah akaijun. Mi bang khat chu khauvin akai leuvin hiche mipa jong chun hiche ho amu a chun, a in lam u angaijin khosunga aloi agol ho ageldoh in. Masanga mihem koma um theilou pa chun amihem chanpi ho lut dan ahin hetan. Hiti ahijeh chun hiche khopi a kona jamdoh ding dan chu angaiton. Hinla ama dingin lampi aum tapon, lampi umsun chu kol a kona kichop lhah ding bou chu ahitan. Hiche mipa chu kol monga hin akai pheijun. Hiche muna chun pasal teni chun khao hol lentah, aling uma hin avei lhonin. Avei khopset lhon phat chun kol chun apailha lhon tan. Hiche kol noi agalhun chun amapa ahing nalaijin. Hinla aumna mun chu muthim noi ahitan. Hiche aumna mun chun aman ima amu theipon hinla akoma um ho chu ipi ahi ahetheijin. Hiche ho chu than le jung, gukang keu, thil kidah um chungnung jouse, mithi ho kikoina mun ahin. Hiche mun alhun a chun sun le jan akihekhen tapon. Hitichun kichol tih neilouvin akap in. Hitia aum chu hetman louvin nikho sot tah ana che tan. Alangkhat a khosung lama anu le apan achapa aholmo lhon jong kum khat nailam ana hitan. Hiti ahijeh chun ajo jona hin, amani nupa jong taodam ho komin ache lhonin, achapa man thu ho chu agasei lhon tan. Hiche thu taodam pan ahet a chun aman dan ho le masanga ahinkho man dan ho chu anu le pa chu adongin, thil ijakai ahetchen phat chun taodam pun taona amangin, taona aman phat chun hiche mipa adam nalai chu ahetan. Hinla aumna mun chu ahedoh theipon. Ajeh chu meibol vom alom a um hin atom ahin. Hiche mol le lhang chu hoilam ham ahedoh theipon. Hiti ahijeh chun anu le apa chu an ngol a ni thum taona mang dingin thu apen. Ajeh chu achapa lhon hichan aholmo lhon vanga chu amani nupan taona jong aman khah lhon lou. Atamjo thempu doithem ho koma che lhon ahin. Hiche ho jouse aphatchom lou phat a bou chu taodam ho kom ajot lhon ahin. Chubang chun amani nupan jong kisih pumin, ni thum sung an ngolin taona ana mang lhonin, ni li lhin ni hin taodampa kom chun ache kit lhonin, amanin ana suhkhel lhon ho, Pathen bel louva doi le aichoi, thempu ho joh ana bel lhon dan ho chu kisih pumin ngaidam akithum lhon tan. Hiche phat chun taodam pun jong taona amangin, aman chai phat chun hitin aseijin, nachapa lhon hi dama hung kile ding ahi. Hinla keima taona jal ahipon, nangnin kisih puma nasuhkhel lhon, nakigeldoh lhon a ama nabel lhon jeh in aman nataona lhon asang tai. Cheuvin lang nakho uva konin mol thum khel leu chun, vadung khat umin tin, hiche vadung chun nachapa lhon ana uminte tin aseijin. Hichun aman hiche muna che ding chun asol tan. Chubang chun hiche nupa tenin jong akhosung miteu akipui lhonin, taodam pu sei bang chun acheuvin ahile mol thum akhel uva chun, vadung khat ana umin hiche vadunga chun achapa lhon chu kaiku jen junin ana touvin, asam ho jong sao tahtah ana hitan. Hinla amapan anu le apa jeng jong ahetapon. Hijeng jongle masanga mihem koma um nomlou pa chun, mihem ahin mu a chun naocha kipah bangin akipah in, mihem ho lam chu ahin moh del jeng tan. Hichun khosung lamin apui pheijun phat sot tah ana jen un ahile ahung damdoh in, hinla masanga bangin vang hinkho amang thei tapon. Hitia ahung damdoh a kon chun Pathen in akimangchan, hinna thu aseijin. Hitichun ahinkhoa athilto chu ana seijin. Alangkhat a anu le apa jong akisem thah lhonin, khosung le houbung sunga dinga kineppi um insung khat ahung hitan ahi. Thusim akichai tai.